Deuxième citation de Bossuet. Le temps découvre les secrets, le temps fait naître les occasions, le temps confirme les bons conseils. Jacques Bénigne Bossuet. Le temps découvre les secrets, le temps fait naître les occasions, le temps confirme les bons conseils. Jacques Bénigne Bossuet. Troisième citation de Marcel Proust. Les jours sont peut-être égaux pour une horloge, mais pas pour un homme. Les jours sont peut-être égaux pour une horloge, mais pas pour un homme. Marcel Proust. Citation suivante de Charles Baudelaire. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup, c'est la loi. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher à tout coup, c'est la loi. Charles Baudelaire. La citation suivante de Marcel Proust. Une heure n'est pas qu'une heure. C'est un vase rempli de parfums, de sons, de projets et de climats. Une heure n'est pas qu'une heure. C'est un vase rempli de parfums, de sons, de projets et de climats. Marcel Proust. Proust. Quant à Jean Cocteau, le temps est un phénomène de perspective. Pour Jean Cocteau, le temps est un phénomène de perspective. La citation suivante est de Virgile. Il fuit le temps et son retour. Il fuit le temps et son retour. Virgile. Encore une fois, Marcel Proust nous donne son point de vue sur le temps. Il nous dit « Le temps dont nous disposons chaque jour est élastique. Les passions que nous ressentons le dilatent, celles que nous inspirons le rétrécissent et l'habitude le remplit. » Marcel Proust. Le temps dont nous disposons chaque jour est élastique. Les passions que nous ressentons le dilatent, celles que nous inspirons le rétrécissent et l'habitude le remplit. Marcel Proust. Citation numéro 9. Le temps se charge de réaliser le probable, de rendre effective la probabilité. Gaston Bachelard. Le temps se charge de réaliser le probable, de rendre effective la probabilité. Gaston Bachelard. La citation numéro 10. Il faut être toujours ivre. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules, il faut s'enivrer sans trêve.
de vin, de poésie ou de vertu à votre guise, mais enivrez-vous, Charles Baudelaire. Il faut être toujours ivre pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules. Il faut s'enivrer sans trêve de vin, de poésie ou de vertu à votre guise, mais enivrez-vous, Charles Baudelaire. Toujours avec Charles Baudelaire, cette voici une citation extraite de son poème intitulé L'horloge dans son recueil Les fleurs du mal. Le premier quatrain, il dit ceci. Horloge du sinistre effrayant impassible, dont le doigt nous menace et nous dit, souviens-toi, Charles Baudelaire. Horloge du sinistre effrayant impassible, dont le doigt nous menace et nous dit, souviens-toi, Charles Baudelaire. Merci pour votre attention, les amis. N'hésitez surtout.